ystod tymor yr advent eleni fe fydd Eglwys Ebenezer yn codi arian tuag at elusen coffi a chacen coffi and cake. Mae'r elusen hon yn darparu 250 o becynnau brecwast i blant sydd mewn gwir angen bob dydd. Mae pob pecyn yn costio £2.50, felly ei nod fydd codi 350 o bunnau darparu 100 brecwast. Mae tymor yr advent yn dymor llawn gobaith a goleuni bydd y dathlu'n emi yn gwaith Iesu, daeth diwdod mewn baban i'r byd. Ond gall fod yn gyfnod anodd yn ariannol i deuluoedd lle mae gwariant ychwanegol yn arwain at y ddyled. Ein dymuniad yw rhannu'r gobaith yn ein hoedfawr ac yn ymarferol. Os hoffech chi gyfrannu at yr elusen, gellir gwneud hynny trwy law i trysorydd Eilir Jones, neu os ydych chi am wneud hynny'n ddigidol a chael manylion banc, cysylltwch trwy neges bersonol, testun, e-bost, ar Trydar neu ar Facebook. Diolch o galon i chi, a Nadolig llawen i bawb.